opun na boto. Diyan na sucuk panlopan na tabo. Atok siya juru mula topa. Asabay makodang mula-mulay. Padua mo tukod ng soba. Laos padua mo matukod ng mga liati. Laos padua mo mamuse. Tusap permameme. Laos di soma kami marmeme anak do parmen na. Madu. Ay damang ma. Baik nama. At damang mga liaton. Pasatame tu kamu na ina nami. Na lagi marabok do surya mate na. Oh, lo tor sekoma.
episode tutu mamuna sa arisan. Iba natapatupa arisata dus ratay siroha di hamuna. Dela so na hudud na tiyan imang na so dia pion nataboto be etong hamuna. Jadi sonari bahu pasahatan maon tu hamuna. Ditima. Gabe na. Paido amo men. So ngonido amang permusik. Permusik nami. Gabi. Asa pasahatan mi kuno silas tuhan nami tu hasuton. Baik kamu mana hubar. Dongan sa arisan ni Bona Suhud di bagasan ni Tikyon. Say di pasada tuhat tama marhite ng diak kados ni Rohamuna. Dinaong takas na madyalo dohot na sumadyalo dope. Marhite ng diak kasinamoti. Say dapot na niluluan jupa na jinalahamuna tuak katikira na manghihut. Asa pitu do anak ni Ari sa 12 do iya anak ni Bulan. Tuhoras na mahamuna nasa arisan nang tubo na ni Suhud. Asa say totong di pasu-pasu Tuhan. Hasahatan si Tio. Hupasa tami mapartikyanon tu takas tinangi marpiga pinggol harpe se Ramos gapiri molotorop do bulung na dinang Roma kami marsoba hula-hula do tulang nami godang na daina arang-arang dairi bay.
Songonima tuha